Gikeno giki ni gikujiri nja imwe ntere cia Mara nyuma ya ina mwana kwonana. Ringi nindi nyumiri Kathumba nyuma yao kwithirwa bakiathurana wa mwana uu nindi uria ni wa miaka 2 kuririkana ethirite etayawa ni ithe ntere cia Kathanduke ni ithe muciari kwi mweri jwa 2 na ayukwa ni munini wa chibu ntere iu na aria mieri 6 nyumene. Ina umuciari ethirite agita na barua cia guciarwa kwae na kuyukia mwanukie. Ikarikarine indi rethirite rikiumaira mbere ya ithe kana ithe baikugia ndwa na ina wa mwana uu. Ikwagire thina inene mono. Uyu i mwari Ansete kinya kuuma mbari cia Kamachege South Imenti, ura nwawe ng'ina wa Kenrosi Kathambi, akingagwa i methori na nkinya gikeno nyuma ya kurikana na kaana gake gakari kara kaurire mieri 6 mithiru. Ambira urithi ukinye Marima, uthute bikibiki umwire agwike obisi ya chief amumbu. Kinye munthi arona na kurikana na kaana gake gakari gokurwa mianka 2 na nuchu nyuma yabo kwathukana nyuma ya mpagaga cia kimucii mieri 6 mithiru. Ndirathi kwa chief uu ambira twite nkuonia uria ena mwana, turathi arambonia, barambonia mbica bamburia, "Mwana uu noku?" Ndabera, "Ii, mwana uu nokwa." Agitaragiria andiki ba ndeto, ariuga kabagire na nkujanio na nkinya gutokana nethwa mwana. Arathire na gutigira agi na munini kaana gaka kenda athi gukaburaburiria na nyuma ni ithe muciari kujira kaana gaka gukaruta Kamachege na gugatiga mbari cia Kathanduke Mumbuni kiri gicigo mbunge kia Mara. Ni ndathire ndatigira step mother mwana. Ndikuthia ndathiria 2 days. Ithe mwana nookire arera mother amwe mwana, turi amwe nawe. Irio ndamwirire mbira na mwana ari mbite nkamukethie. Musti ancokeria ambira mwana natere. Ndamwira mbira aria utere mwana mbite nkuje. Akiaraniria na andiki ba ndeto, chibu munini wa Kandungutwe Norris Mputhia augite mucii wa onu uraturaga na kaana gaka nyuma yako kwagia kene ga gutigwa mbari inu. So ni nkwigua personally, na nkiuragia bau barambikarite nako, tugerie ku release kaana gaka na nkoro imbega, tunenkanire kiri ng'ina, na tukinenkagira ng'ina onyo. Kaana gatuika no ga come back, no gatoroke kairi gakeja na. Tugeukia tu akiwatho, riu gatwamunenkera akamenyera, nethagwa ari nako 24/7. Mputhia akirutaga mukana kiri nthuke imbithi na nkinya antu bara bari na mitugo teno augite ibathiite na mbere na gucwana nethwa mwana uyu. Ukagia na mwana, nubati kumenya ukugia na mwana na ukinamumenyera, na ukinamutunza wega. Withirwa uri muthaka kana wi mwari. Sharon Gitongora nwe mwekuru wa muruagi na wa Mputhia ibo baturaga na kaana gaka. Ara barari nkinya ba gugacenceria riitwa na gugeta Njikarembo nontu gataragia kagita kara gatigirwe mbari inu. Na kagita kau twekarite nawe, ndauga ng'ina akaga, nkarigia nawe. Mbubangabange ta buria mbikaraga na aana bakwa, ona wekarwe e njarani ciakwa o ta mwana wakwa. Kainyu na gikeno na kathite aturi na nkinya akabua bantureni akathanduke nontu bwa kumurerera mwana mieri 6 atari amwe na mwana uyu. Ni nkwigua bwega ncokeretie Ngai gikeno, nkuuga arotharimwa, nontu nti ndikwona mwana uu bwatwika mama uju atajukirie mwana uu, akarawe ta mwana uwe. Nkiripotera Weru TV kuuma Kathanduke kiri wandi ya Muthambi gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.